Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae par maeq tawf ma. Aqdui Kalizaq deuq-aq, pyurshuir-anr dawqpae taq-awr maqya daefni yayanr-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq tiqpav na deuq khawf, lawrkiqzaq deuq lof-aer pyurshuir-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu baqdanae, nuisar of-eu jeq ardzaeq-aer maqya ni, yawfjir nymrjir lafkhoer shaqyanq jeq-anr maqcaev dzeur nyani yawdaef daefluf-eu yawfjir deuq jawr-eu mae. Miqyaer-anr dawqpae taq-awr yawdaef daef-eu yawfjir-aq, pyurshuir maqjav nga laer-aq, pyurshuir navmaqtser poeq-eu Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu nuisar of-eu jeq maqcaevler nyani yanya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr smrmuiq smrbaw baw-eu aqdzawq argan tiq ghaq-eu garkawv narhaq sher. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu garkawv taef-aer sharnoeq-awr, aqkar kayir yadaef-eu gharduq maqsharnoeq-a. Ngar-aq, tsawrhaqzaq pyeuf-eu le laer maqsharnoeq ni ngaer-awr nuima huiq-eu mae. Pyurshuir-anr maerjuir juir-awr geufmawf-eu nuikhanr yawlof maqbaw-a. Heuzir gharduq taef-aer sharnoeq-awr, pyurshuir jeqhmq-eu mae. Pyurshuir myawqganq-anr nuima huiq-eu mae. Nuima tmqni daevni pyurshuir bifnya taef-a laer noeq-eu mae. Tiqnan-aq, Yeqsur tsawrhaq armaf mafma deuq-anr yawjeq majeq dawq heu hmq jamaeq naeq-eu mae. Smrmuiq aqda tiq ghaq caer yadui dui le-eu daeyar tiqkawq jav mae. Caer pi-anr khar maqya ni pyeuflar taq-euq mirnae, aqjox-aer janrpaq nga, aqjox-aer janrpaq maqsiq mir-a laer aqyawf yawf sharnoeq-awr aer-eu, Ngar heulof-aer janr ma. Ngaq-euq caerjir heujir pyavdzae-awr tsovhuiq-awr, caer dawqtawvluf myawqganq dawqtawvluf khoergar dawv-anr taq-awr jeqhmq taq ma. Khoerlof-aer mrluiv ghaq jir ngaejawr, ngar yawqhar yawqha heulof-aer aer ma. Guiqlanq huiq-eu ghaq-or, nawr-aq, ghawqmya khof ghawqmya lar-eu gharduq pyurshuir khawr-eu myawqganq deuq pov uiq taq ghaq-euq mae. Aqkar nar-aq, sarlaevni daeq-awr, dzaqdzaq-aer dawrdawr-aer jawr-awr byawqghar-awq laer aernaeq ma. Aerkhawf, Miqyaer aqyawf-anr aernaeq-eu, Aqdzawq argan-or, ngar nymrcif nae nawq-euq saflar-anr yurkhof ma. Nymq-mr povjawr-aq, nawqnae pov uiq taq-euq myawqganq deuq aqsurghaq-euq myawqganq pyeuf-ir nmr. Yawqha gharduq pyurshuir duqganq povganq taq-euq khawf, Miqyaer maeqshi smrmuiq maqmuiq-eu tsawrhaq deuq-aq, khoerlof ni taefmae laer Yeqsur maeqnaeq-eu mae. Smrmuiq smrbaw aqda nyiq ghaq tiq ghaq, heughaq yaqguq mae. Heughaq myavpyawq narmaer jav-eu aqyuif aqtsu tiq ghaq mae. Aqyawf Yeqsur-anr heulof-aer narhaq-euq mae. Muiq-eu saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta. Yeqsur aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr aqjeq mirnae ngaq-anr muiq-eu saqlaq laer kur te. Miqyaer maqngeur nar, yawmuiq tiq ghaq-iq maqjawr-a. Nawr yawrdawq khofdawq heudeuq-anr siqnya mae tawr. Aqcawq-euq miqzaq yoyaq-anr taqbanq taqmur. Tsawrhaq-anr taqsaef, smrkhoeq taqkhoeq. Aqcawq-euq garkawv maqgeur gar keuvni sarkir taqkamq. Yawqha-euq aqda aqma-anr yawzeu baw laer aertaq-euq mae. Tsawrhaq khoerghaq aer-eu, Ngar-aq, yawrdawq khofdawq heudeuq dawqtawvluf-anr nyir ngae nae cantae luf-eu ma laer aer-eu mae. Yeqsur dawq khoerdawq-anr yagaq ngae, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr tiqjeq loq nga siq. Nawr kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr, saqyaq yanqyaq deuq-anr birnaeq-awq. Nawq-euq pyurshuir myawqganq mq khoertav javlar taef-a. Khoernar, ghofpov lar-awr ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-eu mae. Dawq khoerdawq-anr tsawrhaq khoerghaq yagaq ngae, aqyawf-euq nuima tav laer gaka-eu lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, pyurshuir jav duidui-eu smrmuiq aqda tiq ghaq mae. Shaq-eu yanq-eu deuq-anr bifnaeq-ir-awq. Ngaq-euq maeqnan caw tae lar-awq laer aernaeq-eu mirnae, aqyawf nuima gaka-eu lof-aer dur-eu mae. Aqyawf-aq, Yeqsur jawrgar lar-euq-aq, Nawr-aq, yawnyir nga ngae nae yawrdawq khofdawq jawrjir-euq tiq ghaq mirnae maqgar nga laer jaceuq laf taef-a laer noeqtmq-eu ghaq, maqngeur-eu jeq-aer galar-euq mirnae noeqshaq-eu mae. Yeqsur aqyawf-anr mawr ngae nae aqyawf-euq nuinoeq nuidur yawqjeq navluf-anr siqnya jirluf mae. Teumirnae, muiq-eu saqlaq-or, ngar mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yanya ni aqjox-aer yamr ta laer narhaq gar, yawmuiq-eu saqlaq aqsurghaq-a. Yawmuiq-eu saqlaq Miqyaer tiq ghaq taef mae laer aerkhof naeq-eu teu baqdanae mae. Yeqsur aqyawf-anr haw-awr aer-eu, Pyurshuir javmyaq-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu-aq, arnavni shaq-eu nga. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq Miqyaer mirkhanq-anr urler-eu-aq, lawtaw tiq mawr aqghawq ghawqnaq-anr urler-eu navmaqtser khavdzaeq-eu mae. Yeqsur nae aer-euq dawq khoerdawq-anr yagaq-eu deuq aerkhof-eu, Tov-aer ngeur nar, kakhof-eu jeq-anr yanya-eu tsawrhaq aqsurghaq jawr nmr laer aer gar Yeqsur aernaeq-euq, Tsawrhaqzaq maqjanr nya-eu jeq-anr Miqyaer janrnya mae. Khoerngae Beqtuvluv aer-eu, Hawsher, ngamaf kharjav-eu yawqjeq navluf byaerdzae jir-awr, nawq-euq maeqnan caw tae luf-eu maqngeur nga lor laer aer gar, Yeqsur aerkhof naeq-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq-eu ma. Miqyaer Mirkhanq gharduq yawqha-euq miqzaq aqbur aqli maernmr heudeuq-anr byaerdzae yaf-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, nymq-mr daefluf-eu heuzir lafkhoer ghawqmya bymr parya khof-eu uqtaf, aqkar karzir lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq khawf ya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir jav-eu tsawrhaq Yeqsur-euq maeqnan caw tae-eu navmaqtser pyurshuir-anr gaq-eu mae. Shaqzaq yanqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima maqanr-a. Yawsanrkhof jav-eu gar nae jan-eu lof-aer maqjanr-a. Smrmuiq muiq-awr pyurshuir ghawqmyani jav-eu-aq, maqmuiq-a laer Jarlif aer-eu maqngeur-a. Aerkhawf, yayanr-eu jeq jav mae laer Jarlif maeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur aer-eu, Ngar tiqpov paraer duq naeq nya. Smrmuiq smrbaw tiq ghaq Miqyaer Mirkhanq-anr urler-eu-aq, lawtaw tiq mawr aqghawq laqnaq-anr urler-eu navmaqtser khavjaeq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, smrmuiq smrbaw bawlar-awr, pyurshuir javlar-euq nar, nuima maqhuiq ni, nuinan nuiyu anr-awr Miqyaer-anr maqya ngaer-a. Kalizaq armur-anr khawf maqya ngaer-a. Ya cawba-eu mae. Cawba paq-aer ghae-eu jeq jav nar, ya cawba mae. Kalizaq armur huiqlar manrlarni, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlarni ya cawba mae. Pyurshuir jav-eu khawf, Miqyaer nae biflaf-awr jav-eu baqdanae, Miqyaer-euq gar mr gar ya yuf mae. Pyurshuir jav-eu lof-aer nuima nanqyuni taq-awr, Miqyaer-anr taqhuiq taqmanr-awr, Miqyaer gar mrnya-eu smrmuiq aqda tiq ghaq maqaer, Kalizaq armur maqaer, armur teumur-aq, smr yawq Kalizaq armur pyeuf mae. Yawqhar yawqha maeqnya-eu, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu khawr-eu, yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur pyeuf mae. Tiq, yawqhar yawqha maeq-eu Kalizaq armur mae. Nyiq, yawqhar yawqha uvlanr-eu Kalizaq armur mae. Smr, yawqhar yawqha cu-eu Kalizaq armur mae. Teumirnae, smr yawq Kalizaq armur mae. Yawqhar yawqha maeq-eu Kalizaq armur-aq, Kalizaq armur tiq mur aqcawq maeqgar taef-aer maqghoe ni, aqcawq maeqgar taef-aer maqdawq ni, yawqha-euq tsawrhaq-anr yawqha-euq dawq nae maeqle laer ngeur nar, Miqyaer-euq dawqkawq yajawr mae. Eryaqlaq sanqbof yawhuiq 7 yawnyir 10, yawhuiq 7 yawnyir 10-anr hawsher. Eryaqlaq heughaq Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr dzawgeuf-awr, zanrdawq khofdawq maeq-eu maeqnan caw tae-awr, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr maeqnaeq-eu laer noeqcaev taq-euq tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-eu mae. Teulof-aer durni, yawqhar yawqha maeq-eu Kalizaq armur pyeufle laer noeq nar, Miqyaer dawqkawq yajawr mae. Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer jawrluiv-euq tiq ghaq yawqha-euq Kalizaq armur-anr maeqnya mae. Miqyaer-euq Jarlif-aq, Miqyaer nae binoeq dov-euq lof-aer boftaq-euq jeq pyeuf-eu mae. Jarlif-aq, yawtsaq yawdawr jeq maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, iqbax-anr toeqmaeq-eu gharduq maqaer, maqtsaq-eu jeq-anr maeqpar tsovpar-eu gharduq maqaer, yawtsaq yawdawr dawr-aer daefni maeq-eu tsov-eu gharduq maqaer, gardanr coeqdui dui-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr yawq Kalizaq armur nyiq jeq tiqjeq, yawqhar yawqha uvlanr nya-eu Kalizaq armur mae. Tsawrkhav khavlar-euq Kalizaq armur-aq, yawqhar yawqha maeqnya-eu taef-aer maqngeur-aer, yawqhar yawqha khawf uvlanr nya-eu armur mae. Yawqhar yawqha uvlanr nya-eu Kalizaq armur pyeuflarni, sheuqghae-eu tsawrhaq dovlarni yasheuq bym yasheuq byaev-eu mae. 1 Tirmorseq yawhuiq 3 yawnyir 1, yawhuiq 3 yawnyir 1 lafkhoer-eu, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu gar mrmawf-eu tsawrhaq deuq-aq, gar yawmuiq muiqdui dui-eu gar-anr pov mae laer aer-eu dawq khoerdawq tsaq duidui mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq armur-anr sheuqghae-eu geuf-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax taqhar maqya-eu tsawrhaq, miqzaq tiq ghaq taef-aer baw-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu gar yawluiv luiv laer mrnya-eu, daqyan-anr khanya-eu, aqcawq-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq nya-eu tsawrhaq yapyeuf mae. 2 Tirmorseq yawhuiq 2 yawnyir 2, yawhuiq 2 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, ghaqkhaer Pawrluv Tirmorseq-anr aernaeq-eu, tsawrkaq ghawqmyani-euq maeqshi ngaq nae nawq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawq khoerdeuq yur-awr, aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq nya-eu, jancoer paq-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr anaeq-awq laer, Tirmorseq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr yawq Kalizaq armur smr jeq tiqjeq-aq, Kalizaq armur tiq mur yawqhar yawqha maeqnya lar-awr, yawqhar yawqha uvlanr nya lar nar, yawqhar yawqha maeqnya lar-awr, yawqhar yawqha uvlanr nya lar nar-aq, yawqhar yawqha cu nya lar-eu mae. Yawqhar yawqha cu nya-eu Kalizaq armur-aq, aqdir tsawrkhav khavlar-euq miqshuif pyeuf-awr, Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar-eu Kalizaq armur pyeuf mae. Tsawrkhav khavlar-euq miqshuif pyeuf-eu Kalizaq armur-aq, yawqhar yawqha daefnya cu nya-eu baqdanae, aqjox-aer daefnya cu nya-eu ta laer aernar, Miqyaer-anr damq khof bifkhof naeq-eu jeq siqnya-eu baqdanae mae. Kalizaq armur lafkhoer aryawf myaq, arghaq myaq khawf, Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq maqmr nar, yawqhar yawqha Kalizaq armur maqcu nya-a. Teumirnae, Kalizaq huiqlar manrlarni Kalizaq deuq gar yamr-eu huiq-eu jeq-aq, Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu siqnya-eu jeq mae. Teumirnae, Miqyaer Kalizaq deuq-anr aernaeq-eu, ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer dzaqdzaq dawrdawr javlarni, tserbymr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Ngar mqtav larghov pan-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf bi yoer kale ma laer aer-eu mae. Heu-aq, Miqyaer nae aertaq-euq mae. Miqyaer aer-eu, nawmaf nae sanqlanq ghawqdar hawr-eu arsiq arluv jaqlav ghovcaer kataq-euq gar, armawr maqbi teucawv maqbi lavcawv, arsiq arluv deuq bisiq le bi lov le ma laer aer-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer nae aertaq-euq lof-aer daefcaw mrcaw-eu tsawrhaq deuq bawle yale-awr, yawqha nae kharmr ya-euq jeq lafkhoer Miqyaer-anr dawrcoeni bifkhof damq khof naeq-eu baqdanae, Kalizaq armur teumur-aq, yawqhar yawqha cu nya-awr daefnya-euq Kalizaq armur tiq mur pyeuf-eu mae. Yawqha armur-anr taef-aer maqngeurni, lafnyir paw Miqyaer gar bimr-ir ni khawf, tiq ghaq lor nyiq ghaq lor maqngeur nar, tiq yawf nyiq yawf lor laer khawf cu nya-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu jeq siqnya lar-awr, bifkhof damq khof naeq-eu baqdanae, yawqha khawf guiqlanq ya-awr, lafnyir paw gar bimr-eu deuq-euq guiqlanq khawf yaluf-eu mae. Teumirnae, mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq tiq nuiv lof-aer dur-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, 30 bymr, tiqpav na deuq-aq, 50 bymr, tiqpav na deuq-aq, 100 bymr siqle-eu mae laer aer-eu Jarlif lafkhoer aertaq-euq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr siqnya-awr, gar yawkhav khav-aer mr-eu tsawrhaq deuq-anr aer-eu mae. Yawqha-euq gar mr-eu laejae-eu lof-aer, guiqlanq saflar paw-euq gharduq mr-eu laejae-eu tsawrhaq, lawrbaq lawrjer daef-eu arsiq arbawr tiq bawr lof-aer dur-eu mae. Lawrbaq lawrjer daef-eu arsiq arbawr teubawr-aq, jawrlav yaerghanr maqaer, arbawr arpaq nyoerjawf ni ghae-awr, arsiq siq-eu tiqjawr-iq maqcaevler-a. Aqjeq mirnae teulof-aer pyeufnya-eu nga laer aernar, arbawr teubawr-euq duqcir ircuf lawrgawv-anr cawqpuq taq-awr, ircuf dawr-eu tiqjawr-iq maqcaevler-eu baqdanae, jawrlav uqtsar tsof-awr, yawcar khav khawf, yawsaf yawlanr lanr khawf, maqguv-aer, arpaf nyoerjawf ni jav-eu maqcaevler-eu teu, ircuf yawmuiq-aer yadawr-eu mirnae, arpaf nyoerjawf ni jav-awr, arsiq aryaev yaev-eu tiqjawr-iq maqcaevler-a. Teulof-aer durni, Kalizaq tiq ghaq Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr tsofcaf taq-eu, lafpyaeq maqpuir lafpar maqghawq-eu tiq ghaq-euq guiqlanq-aq, kharmr kharcoq kharmr kharbaw kharya yale-eu lof-aer, Miqyaer-anr bifkhof damq khof naeq-eu cawcir maqcir laftuv maqcir ni tiqbyan ni bifkhof damq khof naeq-eu uqtaf, aqcawq-anr cawba naeq-eu Miqyaer gar mr yaq deuq-anr khawf cawba naeq, lafnyir paw jawr-eu deuq-anr khawf cawba naeq-eu guiqlanq-anr siqnya-eu tsawrhaq tiq ghaq, arsiq arbawr teubawr lof-aer dur-eu mae. Ngaeq-aer cawba naeq-eu siqnya-eu lof-aer, ngaeq-aer Miqyaer guiqlanq parya dzaeq-eu mae. Miqyaer aer-eu, mqtav larghov daeqpan jir-awr, muiq-eu guiqlanq dawqtawvluf byankhar-ir gar keuvni saev-anr naeq ma laer aer-eu mae. Miqyaer-aq, guiqlanq bif-eu yawsanr mae. Maqaer jir caer-eu muiq-eu guiqlanq deuq jan-awr, daefcaw mrcaw-eu Kalizaq tiq ghaq-euq khoertav keuvle taef-a. Nawq nae mr-euq guiqlanq tiqjawr-iq maqbyov-ir-a. Nawr yir jir khawf, nawq-euq guiqlanq Miqyaer-euq maeqshi javluf mae de. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Uqmir bae-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrmyanr-anr ngar jaceuq ma. Zifdui dui-eu navduq pyeuf-awr yawshaef khanqsaer heu, Miqyaer-euq tsawrmyanr-anr jaceuq ma. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-anr sheuqghae lar, mir khoertav yawhaiq dzae-anr bi dzae lar. Ngaq-anr muir tsawrhaq deuq lmlar khawf, Miqyaer-euq bawkhanq jawr nar ngar maqguv. Sanqpaq Miqyaer-or, Noeqtmq taq-eu nawr can-eu garma, irngae keuv can-aer yawqjawr-or, nawq-eu garma aqzaq zaq maqbaw-a. Noeqtmq taq-eu nawr myav-eu ghof-ir nuikhanr jeq shir mr-aer yawqjawr-or, nuikhanr iqjan aqzaq zaq maqbaw-a. Noeqtmq-eu jeq ngar nae jeq ngae, garma-anr kar geufmawf-eu jeq ngar sharpov ngae, garma-anr kar, miqcaq shar shar nar yadaef, pov pov nar mawr daef, lar-or-anr nawr kov yawf pov nar pannaeq laf daef, shar shar nar yadaef, pov pov nar mawr daef, lar-or-anr nawr kov yawf pov nar pannaeq laf daef, Miqyaer dovlar ghoer aertaq, nawr ngaq-anr ghoer nar, mq haw mirkhanq par jav-eu jeq bifnya-eu-a. Noeqtmq taq-eu nawr can-eu garma, irngae keuv can-aer yawqjawr-or, nawq-eu garma aqzaq zaq maqbaw-a. Noeqtmq taq-eu nawr myav-eu ghof-ir nuikhanr tiqshir mr-aer yawqjawr-or, nuikhanr iqjan aqzaq zaq maqbaw-a. Noeqtmq-eu jeq ngar nae jeq ngae, garma-anr kar geufmawf-eu jeq ngar sharpov ngae, garma-anr kar, miqcaq shar shar nar yadaef, pov pov nar mawr daef, lar-or-anr nawr kov yawf pov nar pannaeq laf daef, shar shar nar yadaef, pov pov nar mawr daef, lar-or-anr nawr kov yawf pov nar pannaeq laf daef, Miqyaer dovlar ghoer aertaq-eu nawr ngaq-anr ghoer nar, mq haw mirkhanq par jav-eu jeq bif Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.